to bukur kuya sing borok ni bukur kungai bipin nang thike tong ni kentu norong no bahut jaga no kok samne mono sob rak dama khlai nirong biya khano no sing direct pen khulo gunai bokrang simi boy akung ja bukur ku khiklai nai angoram no bisine ngi sawo hambai dinam pukasang ko ang asik din ka media rogo kok sase gya tongmare tini miani je taka jolani je homki donki mani BJP ro bibun de brahma kai bini logi tongo bini je logi samu khane ro sini borong menang oh travel minister Vikas Deborma bonabang rak dama khlayo nong no je sapta bukur khungna hamarok abra no bat khlai di ang norong tam sotrogro khlayo sirmo kaisa Bisramganj sing hapuno sing santi silikora tongo sino Bisramganj area wo 9টা 10টা bisi tongo o bisini bising Ramnagar ni khanawa norong Ramnagar bisi ang tongo norong Dorino nanya musuh hangke, soalnya bukur khulanya hangke, sing norong bukur khulai, sing tau bukur khulia, sing borok ni bukur khulai bipin neng thike tong ni kentu, norong bahut jaga no kok samne mono sob rak dama khlai nirong, biya khano no sing direct pen khulo gunai bokrang simi, boy akung ja bukur khu khiklai nai, angoram no bisine ngi sawo, biya ba, kono dini kono bol sulai, siang khai humki dumki nani. Abar henom bat khlai di ini te kaise ma sawo bini bung ngangkeng Mirza Kathaliani Podoloson bije sa atha patar kok sai tong mani bini je kok nangya sai tong mani bau sango sa kaise tong nei roman script bo gonji sumjang english bai bini gonjo khoroka sambadik sin ka nini aro sijak tong mahla english bai ma botam hon mo roman script ani sa bono bo sai rak dama khlayo yang ro kun munu usta kuita sa paiten biram kham jama khe akshto sasu jamani pura khengklai ren bono bini mukhang ngai ma bare ang puncha ki tongjak 2000 rai tanani nei awai bin mukhang raja kentu khotem khotei nang sabdan di kentu nong nai sob kok rajniti kok salai mani sing rajniti khlaya sing do phani bai sam khlayo kentu sing ta phon do phani bai sam khlayo generation bai kok sao nor khaise pono tibra sambai kok sia hiaba nong no kok sao oi election 2026 no ya 28 tal mani nora atta phun ro gaksen phaiti nor siyang election campaign ok phamada de ang nor ngai jongai nor biang time Bisramganj area nor Mutunarak de Bisramganj area o je jota bisi tongoni non side ka 9টা bisi tong ikini 10টা bisi ka o bisi o nor lukja khangke nor upai tongala kentu ang nor de bisi rak dama khlai glak asek saino ang nor kahe saka bole sule usta khoibi no ta pare sine area o mo ang khorota tikramo thani ngai nong rao tumi sao ya kar glak nong khorota pono nong je sapok saman bat khlai di asani media rang belai thang